Быйылгы навигация ситиилээхтик түмүктэнэн эрэр, билиҥҥи туругунан былааннаммыт тааҕастан 97 бырыһыана миэстэҕэ тиэрдилиннэ. Сиһилии Екатерина Аммосова. Уу суолунан айан-сырыы билиҥҥитэ тохтуу илик буоллаҕына, олоххо-дьаһахха улахан суолталаах табаар, таһаҕас, туһааннаах хайысхаларга тиэлиннэ, миэстэҕэ сүөкэннэ. Устарааллар өрүс сүүрүгүн өксөйөн, барыта 1 135 000 туоннаны илтилэр. Бу былаан 97 бырыһыаныгар тэҥнэһэр. Үгэс буолбутун курдук таһаҕаһы бырахтарыы хотугу улуустарга, киин улуустарга, Бүлүү өҥөргө былааннаммытын курдук барыта оҥоһулунна. Урукку дьыллар курдук айдааннаах, куйдааннаах, тохтооһуннаах, ханнык эрэ ыгыылаах, түгүүлээх оннук ситуация үөскээбэтэ. Онон быйыл кыстыкка холоро хааччыллыы өттүнэн сүрүн сүрүн боппуруостарбыт быһаарыллан тураллар. Кылгас кэмҥэ тэриллэр үлэ айылҕаттан күн-дьыл туругуттан улахан тутулуктаах. Бу сайын Амма уонна Бүлүү өрүстэрэ толору уулаах буолан ити туһаайыыларынан хаалыы-бытаарыы суох. Амманан хаһааҥҥытааҕар да элбэх 4,1 тыһыынча тонна тиэрдилиннэ. Ол оннугар Өлүөнэ эбэ үөһээ-аллара тардыларынан уута лаппа түһэн, биир хараабылтан атыҥҥа көһөрөн түбүк да үксээтэ, ороскуот да эбилиннэ. Ити да буоллар 360 тыһыынча тонна оттук, оҕунуох, тутуу материала, ас-үөл тус хоту сир кытылыгар сүөкэннэ. Аны билигин ону учаастактарынан тарҕаталлар. Верхоянскайга тиийэн тиийэн холобура үөһэттэр Верхоянскайга туох баар туох таһаас барта эмиэ Баатаҕайга тиийбэт. Орхото перевалочнай Учкуйга уонна Сайдыга хаалаллар. Ол онтон билигин массыынанан таһыахтаахтар. Хааскылаахха 305 тонна тиийбэтэҕэ, но тем не менее буолла туохха онно зимникка диэри топливолара баар, зимниктэн дальше таһаллар ити эмиэ нормально плановай үлэ буолуоҕа. Ыраах хоту улуустар барыта тыһыынча тонна оҕуруот аһынан уонна хортуоппуйунан хааччыллыахтаахтар. Итинтэн уу суолунан 561 тонната илдьиллибитэ. Арай итиннэ Аллараа Халыма олохтоохторо моһуоҕурдулар. Кинилэргэ 24 тонна сытыйбыт, ымыйбыт хортуопуй түбэһэн, миэстэтигэр тыа хаһаайыстыбатын министерствотын үлэһиттэрэ бара сырыттылар. Билигин хортуопуй тоҕо туохтан буорту буолбутун лабораторияҕа чинчийэллэр. Там предварительно агрономнар көрөллөрүнэн ыарыы диэн. Тон ыарыыта ханнык көрүҥэ биллибэт. Хортуосканы миэстэтигэр тиийэн көрбүт хамыыһыйа көрдөҕүнэ барыта бүүс-бүтүн. Тас өттүттэн туох даҕаны алдьаныы да кээһэнии да сытыйыы даҕаны суох. Онтон быстахха ортотугар ортотугар хараараһан бар. Онон итини лаборатория быһаардаҕына окончательно быһаар биллиэ. Аллараа Халымаҕа билигин түөрт аҥаар тонна хортуоппуйу көтөр аалынан илтилэр. Итиниэхэ ханылыы кыһалҕа Орто Халыма улууһун эмиэ таарыйда. Барыта 60 тонна хортуоппуй илдьиллибит буоллаҕына, 30 бырыһыана мөлтөх хаачыстыбалааҕа биллэн атыыга таһаарбатылар. Симмир бу былаан быһыытынан Орто Халымаҕа сөмөлүөт көтүөхтээх. Онно буоллаҕына оҕуруот аһа элбэх барбыта кинилэргэ. Ону кинилэр билигин заказтааннар хортуоска көрдүү олороллор. Оттон ол идэсэ урут биһиги бэйэлэрин заказтарынан хортуосканы оҕуруот аһын ыытар буоллахпытына, кинилэр бэйэлэрин заказтарынан хортуосканы ыытыахпыт. Араас өрүттээх кыһалҕа үөскээтэр даҕаны быйылгы навигация былаана ситтэ, торомноммут туолла. Бу уһун кыстыгы этэҥҥэ туруурга быһаччы суолталаах. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.